IDemocratic Alliance ihlabe ikhwelo lokuba kubekho umnyinyiva weenyanga ezine zonke wokuba abantu bangayihlawuli imali ebebeyibolekele ukuthenga izindlu nokuxhasa amashishini. Eli qela likwavakalise nenkxalabo yokuba kungeka dandalalizwa zinkcukacha ngenkxaso ephathelene nokumelana nemo ezoqoqosho ngenxa yale ntsholongwane. IDA ikholelwa ekubeni uqoqosho lolona luza kunkaleka ngulobhubhane wentsholongwane icorona, kodwa uthi uMzantsi Afrika ungasinda xa kungamiselwa amanyathelo athile. For the economic survival of businesses and families, we propose a nationwide 4-month payment holiday on loans, in particular property loans, business loans and vehicle loans, by extending the term of these loans by 4 months. Ukongezwa kweendlela zokwenza uvavanyo ngundoqo kulombutho. We now need to roll out extensive screening mechanisms and testing capabilities. Therefore, it's important that the NICD receives the assistance that they need to roll out the processing of testing. Inkokheli yethutyana yalombutho umnumzana John Steenhuisen uthe baza kubambisana norhulumente ngeli xesha linzima. Lombutho uza kuthumela inani elingeneno kwiseshoni yangoLwesithathu kwindlu yowiso-mthetho watsho ehlaba ikhwelo lenzolo. I would also then finally like to make a call on South African citizens to stop the trend of panic buying in supermarkets. It is completely unnecessary and it is only fueling the panic. We were not going to get through this crisis if we resort to panic. IDA ihlabe nekhwelo kwi-medical aids lokuba uvavanyo lwecorona lwenziwe simahla.